plaine d'Abraham. L'assiégeant se rangeait sur l'immense plateau. Or Montcalm l'avait dit, l'on me verra plutôt que de céder au nombre, jusqu'au dernier moment défendre sans pâlir mes derniers bastions, puis m'ensevelir sous leurs derniers décombres. Depuis des mois déjà, l'implacable ennemi avait, sans respirer, sur la ville, vomi des torrents de mitraille, et, pillant la campagne et les forts envahis, des hordes de soudards étreignaient le pays comme dans des tenailles. Québec, que bombardaient 40 gros vaisseaux, n'offrait plus au regard que débris et monceaux de ruines croulantes. Et des tours clochers, le feu torrentiel, et des jours détachés, sinistres, sur le ciel, ces spirales sanglantes. Montcalm, désespéré, mais sans faillir pourtant, du haut de ses remparts, voyait à chaque instant, depuis la Canardière, jusqu'à perte de vue, et main basse surtout, des bandes surhuées en promenant partout la torche incendiaire. Un jour, Wolfe, qu'enrage échec après échec, débarquait nuitamment pour surprendre Québec, joyeux, se met en route. Près de Montmorency, son rival qui l'attend fond sur lui, l'enveloppe et met tambour battant son armée en déroute. Mais la lutte touchait à son terme. Un Vergor, Bazaine de jadis, avait pour un peu d'or entrebâillé nos portes. Mais Wolfe, risquant tout sur la carte à jouer, dans la plaine où le drame allait se dénouer, déployait ses cohortes. On n'avait plus de pain, et la ville râlait. Point d'autre alternative à choisir. Il fallait accepter la bataille. Mais des guerriers, lassés par tant de vains efforts, allaient enfin pouvoir s'étreindre corps à corps et mesurer leur taille. Montcalm, sous les murs rangés ses bataillons, et bientôt, remplissant de ses noirs tourbillons l'atmosphère ébranlée, sous un ciel par des flots de fumée obscurcie, dans les acharnements d'un combat sans merci, rugit l'âpre mêlée. Le spectacle était fauve et grand comme l'enjeu. Ce panache effrayant de tonnerre et de feu, couronnant cette cime, faisait presque l'effet d'un volcan déchaîné. Jamais plus fier tableau n'avait illuminé un cadre plus sublime. Et les deux généraux, oubliant le danger, sous le plomb foudroyant, se prenaient à songer que ce canon qui gronde, au terrible hasard d'un succès incertain, jouait sur ce fatal échiquier du destin le sort du nouveau monde. Hélas, des nations l'arbitre avait parlé. Le Canada français, au firmament voilé, voyait pâlir son astre. Mais, dans leurs étendards, les deux rivaux drapés, vainqueurs comme vaincus, tombaient enveloppés dans le même désastre. Montcalm, le fier héros que, dans son drapeau blanc, les Romains d'autrefois eussent voulu, sanglants, porté au Capitole, voyant ses vétérans sous le nombre plié, en mourant véchu, comme un preux chevalier, racheter sa parole.